Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Iqnan khawfni, muiq-eu aryamq tiq yamq parya-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq par za-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 20 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Yeqsur aer-eu, Nawmaf jan-eu maqlof-eu mirnae mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huini anr nar, gawqjawq heujawq-anr khoer pawdzer jiv-ir-awq laer aernaeq ngae, jiv-ir taef-a. Nawmaf maqjanr nya-eu tiqjeq maqbaw-a laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu garkawv uqdzan heulof-aer yurtaq-euq ma. Jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huini anr-eu aqjeq-anr aermawf ta laer aer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, yawnymr nymr lof ghae-eu aryamq heu lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Heugar Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Jan-eu ghawqpaf arnuiv huini anr nar, aqgeu jeq janrnya jeq, gawqjawq-anr khoer pawdzer jiv-ir-awq laer dawq ngaeqnaeq ngae, jiv-ir taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-eu, jan-eu ghawqpaf arnuiv huini anr nar laer aertaq-euq mae. Ghawqpaf arnuiv yawqghaq yawqnavluf siqnya mae-aer lawq, hirhi taef mae. Aerkhawfni ghawqpaf arnuiv khoer daefdov lar nar-aq, arbawr bawrlar-awr lawq, huiqlar mae. Aqyawf-euq arnuiv navmaqtser ghawqloeni huiqlar mae. Teumirnae aqduimaf jan-eu jeq anr nar, huiq-eu gardeuq-anr aqduimaf mrnya mae laer dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 20 heugar maqkeuvle minav-aer laftav paw aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, aqda tiq ghaq aqyawf-euq aqli mawrbawq coq-eu mirnae, naef ur-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq jawrgar sheuq-awr nae bi lavsav taqler-eu laer sheuq-eu le-euq mae. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq maq lavsav taq nya, naef khoermawr-anr maq taedov nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuqlaf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur tiqpov taef-aer naef khoer-anr daeqnaeq-awr nae, aqli khoerghaq-anr lavtaq naeq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawfni zanqler mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq mirnae naef khoer-anr maq taedov nya ta laer zanqler-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Aqjeq mirnae maq taedov nya ta laer Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Narhaq-eu dawq heudawq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur uqshoe gudzeur yaf-eu Maqtaeq sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 20 lafkhoer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aerkhof naeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawzaq 20 heu lafkhoer aqduimaf tiqkawv saer tiqkawv hawlar ma. Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aertaq-euq nga. Aqduimaf-anr aqgeu jeq laer bi dzawgeuf mawf nga laer tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu. Sanqpaq Yeqsur aer-eu yawzaq 20 lafkhoer ardanq bae-eu caev, nawmaf jan-eu maqlof-eu mirnae mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq maq lavtaq nya, naef-anr maq taedov nya-eu khoer-aq, aqyawfmaf jan-eu maqlof-eu mirnae mae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-euq mae. Teumirnae aqli khoerghaq lafkhoer muiqlarni maqjanr nya-eu, aqli khoerghaq lafkhoer ur-eu naef-anr maq taedov nya-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq jan-eu maqlof-eu mirnae nga laer mawrlar-eu mae. Jan-eu maqlof-eu mirnae nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawfni, khoer-euq maeqhu pawnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr baoq bifnaeq-eu mae. Aqgeu jeq baoq nga. Naef-anr taedov nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavsav taqnaeq-eu baoq heudeuq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr bifnaeq-eu mae. Aerkhawfni, aqjeq mirnae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq-eu baoq khoer-anr maqghoe ni, naef khoer-anr maq taedov nyani, heulof-aer ghaelar ta laer aernar, aqyawfmaf jan-eu jeq maqlof-eu mirnae mae laer mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu mae. Nawmaf jan-eu maqlof-eu mirnae mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur par aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huini anr nar laer aernaeq-euq mae. Ghawqpaf arnuiv huini anr nar, aqyawfmaf-euq lafkhoer javluf-eu garkawv khoer-aq, jan-eu jeq maqlof-eu mirnae, arlawq, jan-eu jeq maqlof-eu mirnae, nymr pov jawr-aq jan-awq laer aernaeq mae. Aqjox-aer jan la? Ghawqpaf arnuiv huini jan-eu anr nar, jan nar laer aernaeq-euq mae. Aqnyir deuq, heugar aertaq-euq ghawqpaf arnuiv huini anr nar laer aer-eu heu, aqyaer huiq-eu jeq pyeuf mae. Aqyawfmaf jan-eu jeq khoer, khoer huini anr nar, khoer huini taef-aer jan-eu jeq anr nar khawfni, aqyawfmaf nargawr khoer-anr lavtaq nya mae, naef khoer-anr taedov nya mae. Teumirnae, aqduimaf-anr aqgeu jeq laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqduimaf jan-eu ghawqmyani anr-eu maqloq-a. Jan-eu jeq anr nar, ghawqpaf arnuiv huini anr nar, marmarni Yeqsur Kali-anr jan nar laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq ghawqpaf arnuiv huini anr nar laer aer-eu khoer-aq, cuiv duidui-eu jeq-anr aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, nawmaf jan-eu jeq heu ghawqpaf arnuiv huini anr nar, nawmaf janrnya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae heugar aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-anr aqgeu jeq laer mawrlar-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-aq, aqyawfmaf jan-euq nga. Aerkhawf maqlof-eu mae. Maqsiq aqyawfmaf naef-anr taedov ngae, aqyawfmaf-euq baoq-anr ghoe-awr nae taedov-euq maqsiq. Teumirnae maqjanr nya-euq maqsiq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bi dzawgeuf mawf-eu jeq-aq, yawqjawr navluf aqduimaf aqyawf-anr bi ghoe mawf-eu, aqyawf-anr bi tanqsar mawf-eu, aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr ghoe-awr yawdaef bidaef mawf-eu mae laer mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq ghae heulof-aer yamr-eu mae. Aqyawfmaf-euq baoq, aqyawfmaf-euq ghaq, aqyawfmaf-euq yaeqsiq tsawrganr ghoe-awr nae mr-eu jeq maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqyawf-anr bi ghoe-awr bimr-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar Sanqpaq Yeqsur aer-eu, gawqjawq heujawq-anr khoer pawdzer jiv-ir-awq laer aernaeq ngae jiv-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Hawsher aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqpaf arnuiv huini jan nar, gawqjawq khawfni jiv-ir-awq laer aernaeq ngae jiv-ir nya taef-a laer aertaq mae. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, heugar marmarni aer-eu heu-aq, gawqjawq-anr lavjiv-eu laer aermawf-eu jeq maqngeur. Aqgeu jeq aermawf nga laer ngeur nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, khavbaev kan-eu jeq maqaer, noeq maqdov-eu jeq maqaer, dawqtawvluf aqduimaf jan-eu nuima anr nar, Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf-eu lafkhoer mrnya sharnya mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, aqgeu jeq-anr yatanq puq luf-eu khawfni, aqduimaf ghawqpaf arnuiv huini jan-eu jeq anr nar, jan nar, gawqjawq tiqjawq-anr khoer pawdzer jivler-awq laer dawq bifnaeq ngae jivler-eu lof-aer, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaqluf zanqluf narluf gawrluf-eu khavbaev deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr cawba naeq nya mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq deuq myav tiqpav Miqyaer-anr maqghoe ni yawqha-euq ghaq, yawqha-euq pyurshuir myawqganq, yawqha-euq yasiq tsawrganr taef-aer ghoe-awr yawdaef daef-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu tiqjeq-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-anr ghoe, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr aqduimaf yawdaef daef kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr ghoe-awr yawdaef daef-awr aqyawf-anr jan-awr yawdaef daef nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer cawba naeqlaf-eu jeq-anr yamawr taef-a laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur arsaq saq-eu dawq heulof-aer paraer-eu mae. Nawmaf maqjanr nya-eu tiqjeq maqbaw-a laer arsaq saq-eu dawq heulof-aer aertaq yaf mae. Maqjanr nya-eu tiqjeq maqbaw-a. Dawq heudawq-aq, nawr yawqjeq yawqnavluf-anr janrnya mae, nawr kharjanr mawf-eu jeq-anr janrnya mae laer, nawr khargeuf mawf-eu jeq-anr geuf mawf geuf nya mae laer aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawfni, aqduimaf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqduimaf shar nar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqduimaf mr nar, yawqjeq navluf pyeufler nya mae, yawqjeq navluf Miqyaer cawba naeqlaf mae laer heulof-aer aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Aqdui ha-euq nuinoeq maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer aqduimaf mr nar, aqduimaf shar nar, yawqjeq yawqnavluf pyeufler nya mae laer heulof-aer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer sheuqghae luf ngae tiqjawr, Miqyaer sheuqghae luf-eu lof-aer aqyawf maeqnan aqduimaf caw tae ngae, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui ha mrbyan nyani gharduq khoer, Miqyaer-or cawba naeqlaf laer aqduimaf shar ngae tiqjawr, aqyawf-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf taef-a laer, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer bipyeuf lar naeqlaf taef-a laer, heulof-aer aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, iqnan nawq-euq maeqshi javluf-eu gawqjawq lof-aer dur-eu ปัญหา deuq, garkawv deuq, shaqzanq deuq, nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf heu-anr nawr hawtsov taq-awr nae yawdaef taq daef. Aerkhawf ni, khoer-anr hawtsov taq-euq navmaqtser, lafyaf khoertav kamq shir-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae, aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr ghoe-awr nae yawdaef daef-eu heu loqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ghawqpaf arnuiv huini jan-eu jeq anr nar, aqgar aertaq-euq, nawmaf maqjan nya-eu tiqjeq maqbaw-ar laer, aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan heulof-aer ghae-eu jan-eu jeq, ghawqpaf arnuiv huini jan-eu jeq anrlar nyani, aqdui aqjox-aer janr lar. Aqdui yawqjawr yawqnavluf Miqyaer-anr ghoe-awr nae yawdaef daef nyani gharduq aqjox-aer janr lar laer nar, smr jeq heulof-aer taqyaq mawf mir-a. Arsaq saq-eu gharduq yawbae tiqjeq-aq, aqduimaf jan-eu jeq heu ghaq khavlar nyani, ghawqpaf arnuiv huini jan-eu jeq anrlar nyani, yawqnan yawqnavluf Miqyaer naeq-aer ya ngaeqcawq mae. Khoer-aq guiqlanq yashar mae. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawqjeq yawqnavluf huiq-eu gar maqaer, nyir-eu gar maqaer, Miqyaer-anr ghoe-awr nae yamr mae. Aqduimaf-euq yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer nae bi cawba mae. Teumirnae aqduimaf-euq jan-eu jeq heu ghaq khavlar nyani khawf, Miqyaer-anr bae yashar-eu mae. Aqduimaf jan-eu heu ghaq khavlar nyani maqaer, aqyawf-anr jan-eu maqtsaevler ni aqmyanluf aqyawf-anr ghoe-awr nae yawdaef daef nyani gharduq aqyawf-anr yatanq shar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yorhaq 6 yawhuiq 15 yawzaq 5 lafkhoer aertaq-euq, Ngaq-anr maqtsof tsaf nar, nawmaf tiqjeq maqjanr nya. Yawqnan yawqnavluf aqduimaf Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq-aq, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf naeq-aer maqtsoftsaf nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer tiqjeq maqjanr nya laer, heulof-aer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha pyaevtser haw. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqgeu paw ghaq baq nga, guiqlanq saflar paw ghaq baq-eu jeq aqjeq-anr jeq jav nga. Aqduimaf yawqhar yawqha pyaevtser haw kar-eu. Gar heu mr ngae-aq maqawq-ar. Aqjeq mirnae aernar, yawqha ghaq byaev byaev-eu jeq, ghaq baq-eu jeq-anr yawqha haw-awr nae maqbi aer mawf-a, maqpyaevtser mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov nav heulof-aer janr ngae, yawqhar yawqha tsoeqlar mae, yawqhar yawqha narlar mae. Aerkhawf ni aqduimaf heulof-aer maqmr nar, aqdui ha ghaq baq-eu jeq-anr ghaq khavlarni khawf maqmr nya. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer guiqlanq saflar paw ghaq byaev byaev-eu jeq, ghaq baq-eu jeq aqgeu jeq jav nga laer pyaevtser haw-awr nae, khoer-anr ghaq khavlar nyani, aqduimaf Miqyaer guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-or, ngar heu paw dzerdzaq-anr ghaq byaev byaev nya, ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer khawf ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqduimaf-anr cawba naeqlaf taef-a. Heu mr nar, aqduimaf jan-eu ghaq khavlar taef-a, jan-eu jeq anrlar taef-a. Khoeruqtaf, smr jeq tiqjeq-aq ircuf yasaeq mae. Iqnan aqdui ha sanqlanq ghawqdar ka ngae tiqjawr ircuf maqsaeq naeq nar, maqhuiq lar nya, maqdaef dovlar nya, heulof-aer dur mae. Iqnan aqdui ha-euq jan-eu siqyoeq heu khawfni ircuf yasaeq naeq-eu mae. Khoer-aq, aqjeq-anr aermawf nga laer ngeur nar, Miqyaer nae-aer yawqnan yawqnavluf tsoftsaf taq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqdui ha nae kataq-eu sanqlanq ghawqdar deuq-anr aqdui ha ircuf maqsaeq naeq nar, yawmuiq paq-aer maqbosav naeq nar, maqhuiq lar nya, maqdaef lar nya, heulof-aer dur mae. Aqdui ha-euq jan-eu jeq heu khawfni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq maqjav, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq-eu jeq maqjav nar, aqdui ha jan-eu jeq khawfni heulof-aer dur taef mae. Maqhuiq maqmanr lar nya. Teumirnae iqnan Miqyaer naeq-aer aqjox tsoftsaf nya paq ngar, yawqnan yawqnavluf Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu guiqlanq shar-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gui-awr dzawgeuf-eu, uqduq tanqnymr le-awr nae Kalizaq deuq naeq-aer guiqlanq shar tafler-eu, tiqkawv lof-aer Kalizaq armaf mur lafkhoer Miqyaer gar laqkhaq caer tavni mr-eu heujeq mr nar, aqduimaf-euq jan-eu paw ghaq khavlar nyani, aqduimaf mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, iqnan aqdui ha Miqyaer-anr yawkhav khav-aer ghoe-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqduimaf Miqyaer-anr ghoe ngae tiqjawr, aqduimaf jan-eu jeq khawfni ghaq khavlar taef-a laer, heulof-aer iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryaq heu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf naeq-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.